Iko takhun pung tongkho. Chicken salad punai gidi. Wngya mo, aman sai rina thangwi. Obo wngkha green half punai gidi. Once again, welcome back to my YouTube channel, El Voice. So, tabuk chwng finally sokphaijak green hub o. Iko norok nugwi tongma khna thanda babai khai. Kisain chai thang tang khna phungai khna jompi thanai. Sorry bai rok jompi hilya. Chakmagora hangra mela si. Hingke tino phaimani karon khe planning khaina bai phaima si. Thanda babe. Hingke tak norok view phunui kisa phaimani norok to phaijak khana viewers rok ni paran borok khain phai view sai rok sia hai. Ang kung di yang obo tomato, obo khe bandha kopi to phul kopi, phul kopi, kaising mosla, ayang o milok, khaklu, tomato, o ma thep, bangma mar. Finally, obo wngkha location, location ya, mane oroni bisingo kwbangma jaga tongo, part part. Hingke obo khe norok saimano jaga area. So, obo wngkha bisingni interior, naidi. Wow! Hit, hit, tamsabo, pa, arap nang lasa. So, obo wngkha room tour. Room tour, obo khe light rok bulb thepajak. Gowani obo khe table, chair kwrwi. Saka naithokjak kha ang. Obo cinematic shot kisa side ti mana sinai thangna bagwi khe. So let's enjoy cinematic shot. Entry khe rikha hwnkhe naidi yang bwswk hit. O jaga o jodi kisa rang gwnang rok hwnkhe phaiwi book, pura book khaiwi, tam sanai anniversary eka ba birthday surprise rok khaina hwnkhe pura thik o, pura hit se plan naidi. Ba jaga interesting. Aram nango. O jaga green hub rok siri khe tei jaga welcome rok ni phano kisa khali khali wng tongkha bo interest nangliya. Gairing kuchuk khaijak, but kaimaliya nosto wng thangkha, iko siri pura baijak. So tak bwskang thangwi tongo, bwskango tei interesting ta. Obo glass ni room. Susto. Bono nugwi tongma glass ni aro room o bising kun phano kwrwi phunukliya aisi. Jeno cinematic shot naimani abo nungkha, ang oro kids rok ni bagwi kite rok swnamjak, kite, kite, guti rok. Phutla phutla khe yang kwbangma stage tongo. Iko Christmas ni cha bagan o khe photoshoot session hit khlai bwrwi rok bwchaklai onek Insta o nukha ang. Hwnkhe cha bagan o bo susto babe khai thanda. Mal sobai kha mal mal iko kahini tabuk chwng chalainai. Fence, fence. Dati khulok di fence. Fence. Fence tei ma khulok di. Fence no. O ma unboxing foil paper. Ba. Am nango. Chana khulok kha kamo hai plate thik nai mani. Nugui sini kanai gidi. Nogo plate sini yang kai konai do yang kuna buphang kisa gwnang. Vishal market thani tinta o 100 jat. Thani tabuk manwi nai. Omo wngkha tabuk chicken sizzler sok paikha, chwng tabuk chanai o pungmani je khorang ma. Iko takhum pung tongkhu. Iko. Tak piyango chakhang kai. Je marnai omo. Abon ta taisa kai sok paikha. Chicken salad punai gidi. Wngya mo. Aman sai rina thangwi. Final chapai laikha. Pura mar mar khe ang je chakha. Ani yak nai gidi. Wai chana. Buini khe nadi. Kun si kwrwi. Ani hwnkhe pura lao. Pura kahini. So finally. So chapai kha tabuk jak sugra. Ang thangwi ang babai. Hello sari kaham bai rok. So finally tak nogo sokpaimani pore, tukumani pore nokhor ka kheto o yang chini nok tola o. Chini nok hwnkhe o hatai o hwnkhe o kwnwi buphang kwchak kwchak hwnkhe abo rabat buphang belai kwthwi. Susto babe khe kai sal sunset wngkha. Pura view mar tongo o jaga tabuk susto khai. Hwnkhe tabuk ang nana songno para thangwi tongo ayang o. Nana song ayang o para kwcham o. Hwnkhe komtwi rok ta chini para hwnkhe masingo hwnkhe twi kwrwini bagwi omtwi rok khe dam hai khe thepaui omtwi rok khe twi mana rwgo kheto rogo twi rwna bagwi belai no kosto omo haino. Hwnkhe lama tumtwi no haching already norok nugui mankha na hai ta. Hwnkhe sari o chini nogo kiton kanai nana ni bekereng mwrwknani hwnkhe nana mani ani ama ni buma ta. Hwnkhe bekereng mwrwkna bagwi nogo kirton kanai. O para ni vibes hwnkhe twi nwi ko twisa rogo stukup song. Obo wngkha saidra hwno baksa khe baksa khe twisa hwno. So omono twi ban thewi twi khe mana rwgo twi because masing pura nok saimano bele belai dry wng thango so. Ora amo hai khe agi chwng bwswk tukulai twi rogo bwswk interest nang para o hwnkhe obono best. Hwnkhe amtwi khe ban thewi twi mana rwgo. And then tai tamo sanai kheto kheto rok gwlap gwlap thwnglaio. Wngkha iko o jaga rok twi bathroom tukulai khe okra rok bai je tuku tukulangjak twi moila khaio hinwi rok tam tei hwnkhe yang kheto awar susto ta him thanai thanda babe khe hangra rok bo tongnai kwrwi kha tabuk para o wngkha khaiwi Mane hangrai nok tangwi ta susto khe. So bai rok finally borok kwbangma no sok paikha nana ni bekereng mwrwkna bagwi. So oborok je bwskango borok achukjak hinkhe jotono kirtan party gana chamnai tabuk borok. Chwng thana bagwi flight ticket kharijak susto babe. Yana kirtan ama ama mwsai tongkha. Nani bekereng mwrwklaijak khe. Chakmaghat Hangrai Mela susto pura borok bang mar nai. Kahini kahini borok bang mar pura bridge obo yang pura twima. I kono nung tongmai kana. Pura kachara susto babe. O borok bangmani bismillah khaisi. Pura lao yang ba yang ba. Pura mar borok borok bangmani mar haisi selap kwrwi. Ko. Mela je borok bango kahini pura. Yango chwng ta koi chalainai nai gana. Koi khe sana phaimani. Hit khlaiwi. Pura ani ani kera ani kera pura kusu kusu maro to khaisi. Ke thanda bai kusu. Nugui tama khana obo nugui pura bui laung to khaisi lao. Pura lao. Pura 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 lao pura lao. Noro nugui mang khana. Hola nong re. Hola phun no. Nugui mang khana. Get up, get up. Ikuna de. Mota mo, mota mo real body style kun body sara. Mo body style. Oba bon famous sinai. Mo kha tam kama. Sama ka titho mela bo. Borok mar, borok mar pa, mar raisi borok le. Haja, haja. Haja. Internet. Ekdom light by light. TV ni hai. TV ni hai. TV, TV ni hai, tong TV ni hai. TV ni hai, tong TV ni hai. Lala. Ta kata photo bana, photo bana pho. Bata photo banai. Dada, buri, buri, phari, phari, phari. Selfie, selfie. Ye, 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 ye. Bidai, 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 bidai. Ma, mo, bidai, bidai. Kang khilai ban jak, pi kono nugui tongma khana, bar lai khaba, susto khe khilai tongnai kha. Ngora khe bwkhnai silmani ko bwkhnai kwbangma. Twi digi thangwi tongo. Je jaga o twisa yakha o dam khaijak. Susto babe. Hwnkhe oro to jotono bekereng khibna bagwi mwtai rok, mondir rok, yakha bo mane puja rok achuk laijak. Hwnkhe yango je jaga o lighting rok nuk tongma khana, aboni tola hwnkhe pura dam mang. Obo pura switch gate mang, switch gate ni pura twi phaimani mani. Yango pura hasing mai ba, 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 hasing mar, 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 pura mar, mar. Hwnkhe Dubai ni Brahmon. Yang oro mwtai rok tongo. Susto. Dubai ni Brahmon no nung khana. Aram nango. Omo khe Dubai, pure Dubai. Pure, pure hasing bai, oh ma. Bismillah. Bismillah. Photo, ay, bathar, bathar. Ay, Isaac, bathar la. Yang pura mar. Mosta to, mosta to. Yali habibi. Ei, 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 photo kaisa nale, photo kaisa nale. Video kore, video kore. Ni. Hey, ma, Dubai. Oh, Dubai. Oh my God. Hey, video, hey, video, video. Dubai, man. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ma, tam bhai jao. Allah. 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 Bismillah, bismillah. Bismillah. Sab sab phailai. Ya. Aram nango, sajung phayang, kenang ya. Let's go, bismillah, man. Let's go. Malayo, sekai, phan phan kanya. Nang malai khamalai, nang malai khamalai tongdi. Malai khamalai ya, but jeng khe malai hai. Oh ma, kahini, onek kahini tongo. Onek kahini, oh ma. Malai tilang khata, jomok rok bai. Jomok. Sasiko. Ya habibi, motherfucker, bitch. Amas nani mo. Oh, sorry, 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 sorry. Motherfucker, bitch. Chwng mai chalainai, phung ai khang khe. Mai chalainai, brush khaiwi. Misti bai. Misti bai brush khainai. Misti bai brush khailai hwnkhe. Ai soi ba lo, let's go party, sikra ke dal se mar bis. Dubai, Dubai. Dubai, hai zomo. Dubai. I'll wash my tooth with gun. So puila nakarsano omo hai clip ni bagwi se actually tamo wngkha hwnmale yar bai belai interesting khe kok sawi video record khai tongmani buphuru jani bo hothat tei volume button sinjagwi saimaliya video record off wng thangkha. Tini vlog aswk kheno paisinai, so norok video chajak kha hwnkhe like khaidi, comment khaidi tei plus share khaidi and then if you're new to my channel, please subscribe and go. Thank you.